Ini mga tugang ang istorya kang duwang mag-amigo na si Antonio tapos si Benjamin. Ini duwang ini. First time daan nila magsimba. Siguro kan may misa sa eskwelahan kang elementary, siging luok kan duwang ini. First time. Ayan, masirimbalang ka mo pag may mga problema ka mo. O dapat may pagsakit sa mayo, may problema sa mayo, dapat ang pag-arang niya to sa mahal na Diyos perming makusog. Kang nagsimba sudo ang mag-amig ka na makomunyo na da mga pangga. Nangalas da sudo ang mag-amigo. Taso mga tao da nagpirila da dumanda sa altar kan simbahan. Nagngalas sudo, nag-arano daw ngayon, dingdi. O dingon yan, so duwa, ta siyempre habo man bayang marisa na first time nindang magsimba. Siyempre, kay pohan, sabay ka sa kunyan, sabay ka sa uso, sabi nga ni, baga mga panggaano. Pag pirila kan mga tao duman, so mag-amigo, si Pay Benjamin tapos si Antonio, puminila man. Baka nag-aasasin na may ayuda duman pagpila. Bakit itong kunya, kumunyon ito, kumunyon. Nagkukumunyon na, nagtatao ang padi ning ustya. Medyo kinabahan da so duang mag-amigo mga pangga. Taday ni daaram kung anong sasabihon nida. Baga pag nagkukumunyon baga, tatawang kita kan padi ning ustya. Sasabihan kita nin hawak ni Kristo, sisimbagon tama nin amen. Yan. Kaso nga ni so duwa, maayong pag-aram-aram. First time. Nainot si Benjamin duman sa pila, si Pay Antonio yaon sa likodan niya. Ngunya narisa da ni Pay Benjamin, so kampangan niya, pigtawang kang padi ning ustya, nagsimbag da ning amin. Sabi da ni Benjamin ay aram ko na Pay Antonio ang isisimbag. No. Alias ang isisimbag. So, siyempre si Pay Benjamin ang alias kay to amin. Kan si Pay Benjamin na so yaon duman sa may altar tatawaan ng ustya kan padi. Sabi kang padi, hawak ni Kristo. Sabi ni Pay Benjamin, amin. O, ligtas. Ngunyan si Pay Antonio da mga kabado. Pero proud na proud siya. Gusto niya talaga da ang alias Tony. Kaso pega para arapo da siya ning Tonyo. Gusto niya man da itong suro social man da Tony. Yan, Tony. Ngunyan kan si Pay Antonio na mga pangga, tawanan kan padi ning ustya, sabi kang padi, hawak ni Kristo. Sumimbag ayan si Pay Antonio, Tony. Ngunyan, inulit na ito kan padi. Siyempre, sala ba yan simbag? Uulitong kan padi. Nag-side eye pati so padi nagsiring kini si Mataw, nag-side eye. Sala, sala. Ulitin mo. Inulit kan padi, sabi niya, hawak ni Kristo. Sabi na ni Pay Antonio, Pader, Tony po ko ta. Sige, Antonio na sana. Patuni-tuni pa man, Antonio mas... Tony po ko ta, Pader. Antonio, sige na, Antonio na sana. Thank you so much kay Mons Gonzaga of Naga City sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, invento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po invento sa naday po sinasadya. Alright? CJ Feed and Care, new and improved, supreme performance, protektado na, siksik pa. Para sa mas malusog at matibay na resistensya ng mga biik, mag Muscle Max Hog Starter Supreme with gut protection formula. Para sa mas ganado at protektadong baboy, mag Muscle Max Hog Grower Supreme with Muscle Builder Technology. At para sa mas malakas na inahing baboy, subukan na ang Supreme Somax Gestation at Lactation Feeds with strong mama technology and milky mama formula. CJ Feed and Care, new and improved, supreme performance, protektado na, siksik pa. Mabibili ang Muscle Max Hog Starter, Muscle Max Hog Grower at Somax Gestation and Lactation sa lahat ng mga branches ng NTA Corporation at NTE Harvest Plus branches sa Naga City at sa mga Agribet stores sa Camarines Sur. CJ Feed and Care, laking CJ, laking kita. CJ Feeds, pang isda, pang pabigat.